Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo ya-cine, hay kulu kaŋ ra ay furo, araŋ di ay wane Instagram wane konto ne, araŋ go ga di Jumia, Wix.com, araŋ go ga di hay kulu, jara wo ay ba dinya hala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra da ni ga dalla dalla. Hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka di ni wane mot de passe kulu kaŋ ni goy da ni wane Google konto ka furo nd'a. Danga alal misali, han fo ni ga furo ni wane website fo ra kaŋ i ga ni hã mot de passe kaŋ ni créer, ni ma goy da ni wane Google konto. Amma mot de passe din ni dinya ga. Wala binde a na furo application fo ra kaŋ da ni hã mot de passe, ni daŋ mot de passe, amma ni dinya mot de passe din ba. Wala binde a na furo day nangu boobo kaŋ i na ni hã da mot de passe, kaŋ i na ni hã da email, ni na ni wane Google konto daŋ. Amma ni wane ba dinya ni wane nangey din kaŋ ni furo ka soobay ga goy da ni wane email i kulu marganta. To, inshallah, hunkuna i ga araŋ cabe mate kaŋ cine ni ga te ka di nangu kulu kaŋ ni wane ni email daŋ ka goy nd'a, i kulu marganta mate kaŋ cine ni ga te ka di ey. Da ni hari jarey ni dinya i ga, wala binde ni te i muraadu bumbo, ni ga ba i wane mot de passe, ni ga ba ma ye ka furo hayey din ra, amma ni dinya mot de passe se, kala day ni hin suuru day ka fay da yaadin. To, inshallah, i kulu marganta ra ni ga dalla dalla, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka di i kulu, i kulu marganta ra wane Google konto boŋ. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ma furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma da hunkuna cine wane kaayaŋ sintina iri wane YouTube chaîne wane boŋ, kaŋ ga ti Zarma Tech TV, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu iri se abonnement. Da ni wo boro taji no, da ni wo boro zeeni no kaŋ déjà ni abonné iri se, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma waati kulu kaŋ cine ni na video guna, ni ma si dinya ni ma kambe ɲo din naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naanu, nga no ga te video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ iri mo ma kande araŋ se, iri ma du gaabi ka koy ka fiisi ka kande araŋ se video taji. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine iri ne hunkuna iri ga cabe araŋ se mot de passe kulu kaŋ ni ga bay ka goy nd'a ni wane selleero ra, kaŋ hala day bangaren internet no ni furo, danga day hala day interneto ra ni furo ni goy nda mot de passe, ni na furo application fo ra kaŋ i na ni hã mot de passe, ni daŋ ni mot de passe wala ni wane emailo daŋ, ni wane Google konto no ni daŋ ka goy nd'a, amma ni dinya ba hala ni furo hayey din ra, i kulu marganta iri ga cabe day. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, sohõ day iri ma furo. Hari sintina day kaŋ ni ga te, sohõ ni ga ka ka furo ni wane selleero paramètre ra. Sohõ iri ma furo iri wane selleero paramètre ra. Ok, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ga ka ni ga furo ni wane selleero paramètre ra. Da ni furo ni wane selleero paramètre ra, ni ga candi ka ganda, ni ga candi ka ganda. Kala ni ma di nangu kaŋ i daŋ ni se Google Service. Google, nga ne. Nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se, ni ga di ne, ni ga di compte, ne mo ni ga di Google. Google Service and Privacy. Ne day nangu kaŋ ni di i daŋ ni se Google Service, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, sohõ i ma hin suuru. A ga feeri ni se ya-cine. Za a to ka feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te? Ne ni ga ka nangu kaŋ i daŋ ni se Management your Google Account. Sohõ ni ga furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra, a ga kande ni ya-cine. Za sintina nangu kaŋ ni di i daŋ ni se Home. Home wo boŋ, ni ga candi ka ya-cine. Ok, Home wo boŋ, nangu kaŋ ni ga ka ganda neewo, nangu kaŋ ni go ga di hantum boogo cabe ka cabe ni se good. Nangu kaŋ i daŋ ni se "You have the secret top found in the security check up." Sohõ ne iri ga ni guna, ne din no ni ga furo ganda wana din ra. Sohõ i ma hin suuru. Sohõ da ni furo a ra, ni ga candi ka ganda, ni ga candi ka ganda kala day ni ma ka ne neewo. Your saving password. The password for 32 site and app. Ni di mate kaŋ cine go app, mot de passe kulu kaŋ ni go da ni wane Google konto din. Ay wane nango kaŋ mot de passe iri-iri daban-daban kaŋ go nda nangu iri-iri daban-daban day kaŋ gonda, araŋ di ngey boro 32. Sohõ ngey boro 32, mate no ni ga te? Ni ga ka ni ga naana boŋ ya-cine. Sohõ za ni naana boŋ ya-cine, a ga kande, a ga cabe ni se ne, "Go to password check up." Ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, sohõ ni ma hin suuru kayna. Za a kande ni ne nangu kaŋ a ga ne ni se check password, ma naana boŋ ya-cine. Sohõ ni ma hin suuru. Sohõ ya-cine mate kaŋ cine ni ga di a ga kande ni neewo ya-cine, a ga ne neewo, Ni ma daŋ continue, ni ga naana ya-cine. Sohõ ya-cine a ga ne ma daŋ use your screen lock. Ni wane koddo kaŋ go ni wane selleero boŋ, nga no ni ga daŋ. Ok, sohõ za ni na koddo daŋ da a bisa, da a furo a ga kande ni ne ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ za a kande ni ne ya-cine ni ga di a ga ni fay-fay ni se. Neewo ay gonda mot de passe 18, ne ay gonda 15. Sohõ iri ma furo ne wane ra mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo ya-cine, hay kulu kaŋ ra ay furo, araŋ di ay wane Instagram wala konto ne, araŋ go ga di Jumia, Wix.com, araŋ go ga di hay kulu, jara wo ba din hala bay furo i ra, araŋ go ga di kulu ne nangu kaŋ a n'i gorandi i se. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ ga di kulu marganta day, Facebook no, hay fooyaŋ go no day kaŋ da ni furo neewo no ga ba dinya hari ni furo i ra. Sohõ da ni di harey din kaŋ ni gonda i muraadu, ni wane mot de passe muraadu, mate no ni ga te? Ni ga ka ne ya-cine, ni ga naana boŋ ya-cine, neewo tombi-tombi ize hinzo kaŋ ni go ga di, ni ga naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, ni ga guna neewo, view password sintina boŋ, ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ga di a ga ni wane mot de passe cabe ni se ya-cine, inshallah. Da ni di mo ni ga ba ma wo-din kulu zumandi ni wane Google konto boŋ kaŋ ni si ba a ma ye ka goro a boŋ. Za ni ka neewo ya-cine, tombi-tombi ize hinzo boŋ ya-cine, da ni naana ya-cine, ni ga ka neewo nangu kaŋ i ga cabe ni se delete the password, ni ga tuusu. Inshallah, mate kaŋ cine i ga te day no, ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi.